Hoki rawa mai ki te kāinga, i te Paengawhāwhā o tērā tau, ka tuku te Paepae Motuhake i tana pūrongo mō te whakapaunga pūtea a te kāwanatanga ki te reo Māori, ki te Minita i ngā Take Māori. Hei tā taua pūrongo, kei te manawa kiore haere tonu te reo Māori. Nā, kei tōku taha tētahi o ngā māngai o runga i te Paepae Motuhake, a Rahera Shortland, tēnā koe e whaea. Tēnā koe. I tā tāua kōrero whakamutunga i te tāria e koe te whakautu a te Minita ki tā koutou pūrongo, kua puta rānei he kōrero i a ia? Kāhore anō kia puta he kōrero. Engari kua puta te pukapuka, kua, kua tīmata ētahi o ngā rohe ki te aro atu ki ngā kōrero o te pukapuka rā. Mōku ake nei, he aha te take e tāria nei kia puta te kōrero i te Minita? Kua whakaae a ia ki ngā kōrero kua kitea ia, ā, ko ētahi o mātou kua huri haere i te motu, ā, kua kōrero ki ngā iwi, ā, kua whakariterite i ētahi whakaaro, ētahi kaupapa hei whakarauora ake i tō tātou reo. Nō reira, ā, kei te Minita anō ōna whakaaro mō āhea whakaputa ai, whakaputaina ai e ia āna kōrero mō te rīpoata nei, engari he ai ki ngā kōrero kua puta mai ki a mātou, kei te whakaae a ia ki ngā kōrero i puta. Nō te mea ko ngā kōrero ērā mai i te motu, mai i te iwi, mai i ngā whānau. Nō reira, mō koutou o Te Paepae Motuhake, ki hea mō koutou ināianei? Ā, ko te tikanga kua mutu te wāhanga ki a mātou, kua puta tā mātou rīpoata. Engari ko ētahi o mātou, ā, i runga anō i te ngākau nui ki te rīpoata nei, ā, kua hokihoki ki ō mātou rohe, ā, kua tūtū mai ētahi rautaki i roto i ngā rohe, pēnā i tō rohe nā, i a, i a Te Arawa, ā, Taranaki, Hāunga kei te mahi tonu mātou o Te Tai Tokerau i tētahi kaupapa e hikitia ake ai te whakaora i te reo, te whakakōrero rā i te reo ki roto i ngā kāinga. Ā, koina te, te, te kōrero matua i puta i te paepae motuhake, ā, kia kōrerohia rā anō te, te, te reo i te kāinga kātahi anō ka ora. Tino tika. Ahakoa te ātaahua o ngā mahi a ngā whare wānanga, ngā kura kaupapa, kāre i te whakaiti. Me te ao pāpāho. Ka, kāre i te whakaiti tērā, engari, engari me mātua kōrero nō te reo i te kāinga. Mm, ko te reo tuku i roto i ngā whakatupuranga i te kāinga, nē? Koirā, koirā. Me kōrero tāua mō te, mō te wai Māori, i te mea koirā hoki tētahi o ngā take nui o te wā, me te aha, kei te muka hīeweewe Kei te wehewehe, kei te noho wehewehe te Kaunihera Māori, ngā iwi, te kāhui rangatira ā-iwi. E ai ki ngā kōrero kei te noho wehewehe ērā rōpū katoa i tēnei wā e pā ana ki tēnei take mō te wai Māori. Ki a koe, me aha tēnei take e tātou? I a au e whakarongo ana ki ngā kōrero o ngā taha e rua, mōku ake e rua ngā kaupapa. Ko tētahi o ngā kaupapa ko te tiaki tonu i te wai. Me pēhea te tiaki i te wai, ā, kia whai wai ai tātou mō ake tonu atu. Ko tētahi atu, ko te oranga ka puta i a tā, ki a tāua mai te wai. Pērā i ngā, ā, i ngā puni, ā, ā, hiko nei, ā, me whai hiko anō rā tātou ka ora. Ā, mehemea ka whakakorehia tērā, ā, kāore au e rongo i te, i, i te whakakore, kei te rongo kē au e E wānanga tonu ana te iwi Māori. Ā, ko tēhea te mea pai, ko tēhea te mai me, mea me kawe atu ki te taha. Kia ora rawa atu koe Whaea Rahira, ngā mihi nui ki a koe mō ō kōrero i tēnei ahiahi. Tēnā koe. Kia ora.